Inkampani ejongene nemicimbi yezokhenketho iTravel Excellency kutyholwa ngelithi yiyo eyayiququzelela ihambo zaphesheya zalowo wayesakuba yintloko yezimali kwaEskom Umnumzana Anoj Singh kwakunye namahlakani wakhe. Umsebenzi kwiArhente esingatha imiba yezokhenketho nosebenzela inkampani iTravel Excellency unkosikazi Sameera Sooliman ebevele phambi kwale komishoni namhlanje nalapho adandalazise elubala indlela awadibana ngayo nomnumzana Salim Essa owayelihlakani lamadodana kwaGupta. Ms. Sooliman, evidence has been laid quite extensively here before the Commission about particularly one of your clients, and I would like you to tell the chairperson about him and how you came to know him. That is Mr. Salim Essa. Umnumzana Salim Essa kuthiwa nguye ke owadibanisa umnumzana Anoj Singh nale arhente yezokhenketho yaye nentlawulo yohambo kaMnumzana Singh yayisenziwa egameni likamnumzana Salim Essa. Ukanti ngethuba wayevele phambi kwale komishoni kwixa elingaphambili umnumzana Anoj Singh waphika wama ngomlenze omnye ukuba iintlawulo zakhe kutyelelo lwakhe kumazwe aphesheya zazihlawulelwa nguSalim Essa. In your affidavit, you have specifically referred to certain bookings that were requested by Mr. Essa on behalf of two individuals or two gentlemen. One is Mr. Anoj Singh and the other is Mr. Koko. I would like you to first deal with the request, the request in relation to Mr. Singh. And you could tell the chairperson how Travel Excellence came to do bookings, flight bookings for Mr. Singh. I don't know Mr. Singh from anywhere. Like I said to you, sir, we get referrals in the travel industry. He was referred to me via Mr. Essa. Ukanti kukwavele ukuba uninzi lwentlawulo zohambo lukamnumzana Anoj Singh zazisenziwa ngemali ezinkozo kungasetyenziswa iinkcukacha zebhanki. Le komishoni ibisaqhuba.